Ég heiti Ingvar E. Sigurðsson og ég leik Ingimund í kvikmyndinni Hvítur, hvítur dagur. Ég var oft spurður, af hverju ákvaðstu að verða leikari? Og ég svaraði algjörlega einlæglega, ég ákvað aldrei að vera leikari. Einhvern veginn þróaðist þetta þannig að ég varð, fór í þetta starf. Ég var dálítið obsessed á Jesú. Hefði semlega farið í guðfræði ef ég hefði ekki orðið leikari. Ég er alveg þakklátur fyrir það þegar að menn treysta mig fyrir einhverju sem að þeir jafnvel efast mig geti. Það er alltaf gaman þegar menn eru djarfir og dansa á einhverju línu eins og þegar menn eru að biðja mig um að gera eitthvað eins og spila á einhverju hljóðfæri sem að eða biðja mig um eitthvað líkamlegt. Og ég er alveg þakklátur fyrir þau skipti af því þá er maður að þenja sig út á einhverjar og maður kynnist sjálfum sér líka. Svo vel þegar maður eða aðeins betur, maður kemur að einhverjum hlutum sem maður vissi ekki eins og þú ættir til. Þú veist, Ingimundur ég þurfti ekki að fara að læra neitt upp á nýtt skiluru. Ég undirbjóð mig bara með leikstjóranum, bara að segja Hlynur og ég, þetta er bara samtalsundirbúningur og síðan bara svona þessar hugsanir sem maður á með sjálfum sér og karakternum og hvernig maður byggir þetta smátt og smátt upp. Auðvitað þegar að komið er að tökudegi, þá er þetta hvernig við leikararnir tölum saman og opnum á leiðslurnar, svo þetta sé betra. Það er bara algjör draumur. Ég get ekkert beðið neitt betra, skilur. Það er bara, við erum með sama smekk, þannig að ég er alltaf, mér finnst ég alltaf að vera á sömu blaðsíðu þannig lagað. Ég kannski hef ekki verið fastur í karakterinn, en ég hef litast af karakter. Ég fengi svona smá nett einkenni af þeim karakter sem ég er að leika. Ég myndi kannski brýna fyrir sjálfum mér ungu manni. Farðu aðeins betur með þig, drengur.